Odi, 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 odi. Goedemorgen, goedenavond, goedemiddag. Dit is Gino Vient. Obiaman Gino Vient. Mi e bari odi, mi e taki odi gi iniwan sma san de a lontu ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. A e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, lespeki, grani nanga sakafasi. A e bari odi gi un alamala san de a lontu di de konfo fu unu, grani, lespeki nanga sakafasi. Odi, odi. Mi e bari odi gi ala Saramakaman, Paraman, Nickerie, Saramaka, Coronie, Brokopondo. Mi e bari odi gi un alamala dape tapu Parapasi, Javaweg, Kweeklust, un alamala dape. San mi no bari odi, mi e bari odi anga ala sma na Europa, mi e bari odi anga lespeki fasi. Ala sma na Rotterdam, Amsterdam, België, Zwolle, un alamala dape in Parijs. Un alamala dape mi e bari odi, lespeki nanga in Engeland, anga in Frans Guyana, mi e bari Pem, anga Meli, Meli, odi, odi, lespeki nanga sakafasi, lespeki, grani nanga sakafasi. Tide a program a kon fu na wi sani, wi abi en abi, bribi ini yusrefi, èn fa yu kan kon wan nanga yu konfo, mensen. Mensen, mi wani taigi un tide na sonde 10 maart 2019. Mensen, a ten e go. Èn mi o taigi unu, un du es'esi san un mus du. Un no wakti taki, ei, tamara, tamara. No, efu tide un mus du wan sani, un go du en es'esi, bika a ten e lon. Èn daarom un mus du san un mus du, mensen. Mensen, mensen, mensen. Verleden week un ben taki abra Beiki. Ma fosi mi go doro, mi wani feliciteer ala sma san ben abi bigi dei, bigi fiyari so, ini den dei san ben psa. Mi e feliciteer un alamala, ala sma mi e feliciteer. Mi e na ini Parijs, mi e feliciteer yu anga a dei san yu ben fiyari, 13. Feliciteer yu anga a bigi dei, san ben de a dinsdag of woensdag, kon luku, a 4 maart yu ben fiyari. Mi e feliciteer yu anga a dei dya, tapu na Radio Guya Konfo, anga tapu YouTube, anga tapu Facebook. Anga ala sma san ben fiyari san mi no memre. Mensen, happy birthday. Anga mi sabi un nyan, un prodo, un dansi, san un du, un dringi, ala san un du. Maar mensen, veel plezier. Èn so, den sma san sikiwan na at'oso, na ini oso, pe un de, veel beterschap, un kon es'esi baka na un mindriwan. Èn a nen fu mi, Marivien, veel beterschap, sisa. Tan tranga èn hori vaste. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleer un alamala. Veel sterkte. Èn e kondoleer un alamala anga a verlies fu un lobiwan, mensen. Mensen, konfo na wan gevaarlijk sani yere. Ba, bika yu na konfo, konfo na yu. Daarom betekent yu na wan gevaarlijk sma. Èn daarom yu mus sabi taki te konfo de, te yu sabi dati yu na wan konfo sama, dan noti no kan de san kan poti na doti. Noti no kan de san wan libisama taigi taki. Yu mus sabi na bribi tapu nana, nanga tapu yusrefi. A so wawan yu o kon tranga. Mensen, verleden week un ben taki abra begi. Begi na wan gevaarlijk sani. Begi na wan sani san yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, no mus tapu. A no trobi san, no tapu. Bika na begi san yu e begi, na begi dati o meki yu tranga, mensen. Want a begi dati o meki yu tron wan tu tide, daarom wi abi en nanga fa yu kan tron wan nanga yu konfo. Mensen, mi o taigi un wan sani dyaso, ya. Un mus sabi taki yu na yu eigi gado. Yu na yu gado, bika iniwan sani san yu e du, na yusrefi e du. A no no wan sma. Awinsi yu wani teki taki ai, mi o go du dati, want mi abi atibron, mi e kisi atibron, omdat den taigi mi fu du, dan mi o go du so, so, so. Mensen, a no sma yu e du. Yu e du yusrefi. Bika efu yu du wan ogri, toch mensen, na yu du wan ogri. Efu yu go dringi sopi drungu, efu yu go smoko ganja, efu yu go teki a cocaïne, efu yu go teki asisi, efu yu go de naki ede na wan sto, na yu. A no no wan sma yu e du, yu e du yusrefi. Èn san yu e du, a e skrifi. Daarom mensen, yu mus de altijd tranga tapu yusrefi, tapu yu futu. Mensen tapu Facebook, Radio Goya Konfo anga tapu YouTube. Odi, odi, un alamala dape mensen, sisa nanga brada, mi e bari un alamala odi, lespeki nanga grani mensen. Daarom mensen, un mus sabi wan sani taki, te yu e waka pasi fu a nana a tata, te yu e waka na pasi fu yu, dan yu mus sabi taki a no trobi san yu psa, a no trobi san yu e du, a de na yu anu. Noti san yu o prakseri taki yu o naki wan sma, dan yu o prakseri a kisi a sma moi, yu mus sabi a sani san yu du o waka kon miti baka wan dei. Den man e taki karma, dati den man e taki. Dati a sma taki. Ma mi e taki, san yu e prani, a dati yu e siri. Te yu diki wan olo gi wan sama, a yu o fadon ini en, mensen. Mensen, dan mi o go tapu a tori. Fa yu e tron wan nanga yusrefi. Fa yu e tron wan nanga na den konfo fu yu. Mensen, un sabi iniwan libisama, nana tata seni konfo gi iniwan sama. A eerste sani san nana tata seni kon na yu yorka. A tweede na den konfo. Fu tron wan nanga yusrefi, nanga yorka, yusrefi leki libisama, dan yu musu kon sabi suma na yu. Yu musu kon leri sabi suma na yorka, suma na yu. Wie ben ik? Mensen, mi bari odi gi den sma te na Senketi dape. A dei fa Robi, Rodney, I say, hello, how you doing, man? Everybody down there, and Jocelyn down there in Nevis. Hi, how you guys are doing over there? No, everything is fine down here, and I can't go and talk further in English. I need to go back in Suriname because in Suriname, my konfo speak in Surinamese. Mensen, leki fa mi taki, hè? Taki yu mus kon leri sabi yu yorka, yusrefi leki yorka, yu mus sabi fa yu de. No luku san wan trawan de, no suku proberi fu de wan tra sma. No suku dati te yu si wan sma, a e weri so, of a abi so wan su, of a abi so wan wiri, of a abi wan wagi, of yu yere a sma taki wan sani, dan yu o taki ai, mi o go du a sani dati. Of mi o du leki fa a sma dati e du. Te yu e du dati, dati betekent yu no e libi yu libi, yu e libi wan tra sma libi. Dape yu e si taki yu no sabi suma na yu. Èn kande tu taki yu no lobi suma na yu. Daarom mensen, yu mus lobi altijd suma na yu. A no trobi fa yu e luku, a no trobi fa yu de. Yu mus sabi nana tata meki ala sortu difrenti libisama tapu na grontapu. A no trobi fa. A no trobi fa den luku, yu o prakseri a sma e luku lelijk, a sma e luku disi, a sma wiri disi, a sma su disi, a sma skin disi. Yu no lobi a sani dati, ma wan tra sma lobi a sani dati fu a sma. Fu a libisama. Daarom, yu mus sabi altijd suma na yu, wie ben ik. Èn pe mi e go, san mi wani, san mi o du tapu a grontapu disi. Want te yu no sabi san na yu taak tapu a grontapu disi, dati betekent yu no de wan anga yusrefi ete. Yu no sabi suma na yu, yu no sabi san yu wani du. Te yu kon sabi suma na yu, san yu wani du toch mensen, fa yu libi o sidon, want iniwan sama sabi fa en libi o sidon. Iniwan sama sabi fa san a o du, fa a o waka, fa ala sani, en sabi kaba. Want a no e kon zomaar taki, oké, tide mamanten mi o opo, dan mi o go broko wan sma oso, of dan mi o waka, dan mi o go luku a man dape, of mi o go luku a uma dati, dan mi o teki a uma disi, dan a uma disi o sorgu mi, of a man dati o sorgu mi. Nee, ala sani a e bigin plan ini yu ede. Ala sani yu e poti bai ini ede. Daarom, a so yu e bigin kon, e bigin poti denki bai ini yu ede, san yu o du, fa yu o libi. Dati betekent, yu e taigi yusrefi basa of san. Èn sonten yu e taigi yusrefi wan verkeerd sani, want son leisi yu e teki na bun, anga yu e teki na ogri. Èn furu sma e prakseri taki a sani dati, yu sabi, ogri moro snel fu teki. Bun tranga, bun, yu mus wroko tranga fu en, yu mus abi wroko moi tranga fu en. Ma dati a no a sani. A beter yu wroko tranga dan yu du wan sani hesihesi, dan a no bun. Èn dan yu abi problem. Daarom mensen, A sani de tu taki yu mus begi. Èn taki, te yu e begi, na yu e taki anga yusrefi. Te yu e begi, yu e taki anga Nana, but yu e taki anga yusrefi. Èn te yu e bigin taki anga yusrefi, mensen, dan yu e leri sabi suma na yu. Yu e leri sabi fa yu mus go nanga yusrefi. Fa yu musu tyari yusrefi. Sonten, sonten a dyesi a tranga, ma sonten, sonten a no tranga. Sonten, sonten a dyesi a pasi fara, ma a pasi no fara. A pasi de leti baka uku, a pasi de leti fesi yu, ma yu no sabi. Daarom mensen, fu kon sabi fa yu kan tron wan nanga yu konfo, anga yusrefi. Toch mensen, na te yu e waka èn e arki na yusrefi. Fa dati e pasa? Son sma, toch, olo libisma de taki den de èn den yere wan lo sani, wan lo sten e taki anga densrefi. Wan lo sten e yere ini den ede. Of den yere wan sten nomo e taki anga den. Son leisi a de so taki yu e yere kande tu wortu, kande yere wan heri regel, kande yere moro dan wan regel. Sonten a e pasa moro furu te yu de tapu wan yongu leeftijd. Te mi e taki yongu leeftijd, kande 15, 14, 18 yari, a e bigin fruku. Yu e prakseri, ah. Èn son leisi a de so tu taki yu no wani go taigi sma te yu abi den leeftijd disi. Yu e prakseri, ah, efu mi go taigi sma, sma o prakseri mi e law. Of yu e denki so leisi, ei, na noti. So wan leeftijd o de hard fu yu fu kon sabi san e psa nanga yu. Ma yu sabi a sani, yu mus altijd waka èn taki nanga sma, taki nanga bigiwan, taki luku no, mi e yere wan sani e taki nanga mi, mi no sabi. Son leisi, son leisi, arki sma, son leisi a kan de taki na wan sani san de ini a bere, son leisi na yu konfo srefi e waka taki nanga yu. Èn a sani de ini a bere, ma a sani no de nanga yu. A heri tori disi toch mensen, a heri sani disi, a no noti fu frede èn lon, toch? A enigste sani san musu du, mensen, even tapu Facebook, YouTube, mi e bari odi gi, bari wantu shop, Ivone Young, Carol Meaning. Kon mi poti mi bril in, want mi no man leisi sondro bril, mensen. Franklin Simpson, Phillips, Pasipient. Fa a waka, mi de alamala dape. Rinya Bruyne, Lisa. Clara, Kenneth Rilo, brada, fa yu brada, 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 Oleski, odi, odi, èn ala sma. Pe fa ala sma dape èn mi e bari odi tapu YouTube. Dape tapu Radio YouTube èn Radio Guyakonfo, Penta Boys, Nesta, fa fu yu sisa, ala sani bun, èn un alamala dape no kande, odi, odi. Mensen, ya, son leisi, a de son leisi taki yu e yere wan sten e taki nanga yu. Son leisi, sonten, sonten na yu konfo. Èn ala ten san yu e yere wan sten e taki nanga yu, a wan konfo. A wan konfo, dan un mus sabi taki te yu yere a sani dati, dan a sani de yu musu go. Èn taki, suma na yu, pe yu kmopo, san yu wani. Fosi yu e taki odi, odi, odi. Mi e bari odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Ma nanga ala lespeki fasi mi wani sabi suma dyaso. Sonten, sonten a kan de dati yu kan yere wan piki baka. Sonten, sonten yu no yere noti. Sonten, sonten san yu abi du, leki libisama, leki konfo, dan wi e go baka tapu na begi baka. Dan yu e go sidon, dan yu e begi taki, bawo. Yu kan koko, yu kon taki nanga mi, ma yu no taki noti. Yu taki so, ma te mi aksi so, yu no e piki mi san ede. Dan bei, dan un no frede yara. Bei, dan yu kan taigi a sani dati, a konfo disi taki, yere no, efu yu no wani taki nanga mi, dan yu abi grati, yu abi gwe. Want yu no kan kon ede na mi koko, dan yu no kan taigi mi suma na yu. No, a no e go so. Efu yu wani de taki mi mu sabi san yu e taki, èn san yu wani mi fu du, Dan yu musu waka taki nanga mi. Yu e taki nanga mi, mi musu man aksi sani, yu musu man piki mi. Èn efu yu no wani piki mi, brada, sisa, yafu, tyaw, gwe. A no wan sani fu kon nanga drai drai. Efu ala sani waka bun, toch, dan a konfo disi o taki nanga yu, èn yu kan taki nanga en. Èn daarom mensen, te wan konfo kai yu ede, yu no musu bruya. San yu abi fu du meeste geval, yu abi fu go sidon rustig. Pardon. Efu a strati yu e yere, efu pe yu de yu no de na oso, dan yu mus, pardon mensen, dan yu mus piki na yeye disi, na konfo disi, taki yere no. Mi de na strati, yongu. Yere no mensen, yu mus taki gewoon leki fa yu e taki nanga ala sma. Mi de na strati, lespeki nanga grani, kan mi koko, ma yere no, mi de na strati, a moeilijk now de. Wakti kon go na oso. Ma efu a de na wan sani yu wani taigi mi pe mi e waka go, dan un kan taki, dan yu taigi mi san mi mus du. Want sonten, sonten, a kan de, yu e go na wan presi, dan a konfo si wan sani, dan a konfo kon taigi yu taki, so, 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 dan yu abi fu sabi. Daarom mensen, yu mus sabi taki yu mus taki gewoon nanga yu konfo, anga no trobi suma sortu konfo kai ede. Yu mus taki, yu no mus frede, yu no mus bruya srefsrefi. Yu o skreki, wel, mi no e taki yu no sribi, yu a konfo, yu a libisama. Yu a yorka. Maar yu mus de altijd alert, want sonten, sonten, son leisi a konfo kan kon, in een paar minuten a kon, a taki san a mus taki, dan a lon gwe. Dan yu mus sabi taki te a gwe, kan de sonten, sonten a kon baka, ma kan de a teki wan heri ten fosi a kon baka. Daarom a communicatie nanga san den e taki a begi, san mi e taki a begi, na den belangrijkste sani. Want san ede, te yu no e taki nanga konfo toch, dan san e psa? Dan a konfo luku taki, ei, san ede mi e waka kon na a libisama disi, na yorka disi, ma yorka no e aksi mi noti, ma mi de nanga en. Ala leisi mi e taigi en sani, ma a no e piki mi. Of a e taigi mi wan pikin sani, dan a kaba. Nee. Yu abi fu kruderi nanga en. Yu abi fu taki nanga en. Yu abi fu aksi en ala sani di, winsi wan moro pikin sani, winsi ala sani san de yu mus aksi en. Want zodoende tapu a pisi sani disi, dan yu nanga a konfo dati kan tron wan. Want dati na a belangrijkste sani. Te yu si wan konfo e waka miti yu, mi o gi wan tra fasi baka. Te yu si konfo bari e kon, kan a trobi pe yu de, konfo bari na e tapu yu ede. A eerste leisi a bari e kon koto. Efu yu pikin, yu abi 7 yari, 8 yari, 9 yari, yu no sabi san yu mus du. A den bigi sama fu yu musu luku yu. Want sonten, sonten den bigi sama fu Israel kan de srefi no sabi san den mus du. A pisten dati. Ma dan te yu kon moro bigi, dan yu mus sabi taki efu konfo bari yu ede, a eerste leisi of a tweede of a derde leisi, na now yu bigi, yu sabi taki, ei, na konfo bari a koko dyaso. Dan yu mus sabi, toch, yu no mus syen te konfo e bari yu ede. Yu no mus syen. A sani dati a no, luku wan lo sma, te yu si yu go a presi, wan lo sma te poku e prei, konfo bari kon, yu e si den sidon, den e hori yusrefi. Na problem den e suku fu densrefi dape, mensen. A problem. Na problem. Want luku no, te yu waka go na wan sma prei, toch? Te wan sma nodig yu uit na en prei, a no fu kon sidon tapu bangi, toch? Na fu kon prisiri èn hori baka gi en anga den konfo fu en. A dido dido a e kari yu kon. A no fu sidon a bangi. Te na konfo bari e koko, mensen, yu go a oso. Toch, a kon, yu go a presi, konfo bari ede. Yu go a oso. Dan yu no mus go a oso, dan yu go sribi, dan yu libi a tori so. Nee. Te yu doro a oso, teki wan krabasi. Dan yu poti watra ini en. Dan yu e begi nana, begi na tata, taki grani, tide mi si wan konfo fu mi. Dan yu e taki konfo, yu kan koko, mi no sabi suma na yu, bika di yu kan koko, mi no, Mi no ben de a ai, mi no ben de a krin. Èn sama kande no taigi mi noti. Èn kande a poku san ben prei, yu no sabi a poku srefsrefi tu. Dan yu mus begi na konfo taki, meki a tyari kon gi yu, dan mensen e si e go baka tapu a begi. Dan yu meki aksi a konfo taki, kon na mi baka, kon taki nanga mi, efu yu no wani kon abra mi ede nownow de, ma te mi go dodon, Efu mi go dodon, tyari en kon gi mi na mi ede. Toch? Te a sani dati pasa, èn luku, mi o taigi unu wan sani toch, mensen. Un no denki taki te yu begi now, dan tamara mamanten yu o kisi a begi. Sonten, sonten a de so taki yu kan kisi a begi direct. Ma sonten, sonten yu abi wakti. Sonten a kan teki wan dei, a kan teki wan wiki, a kan teki wan, ma yu wakti rustig. Te yu kisi den boskopu disi toch, mensen, dan yu kande a de so taki yu no man ferstan. Daarom te yu e du yu begi, yu mus begi aksi taki, sori mi a fasi dati mi kan ferstan san yu wani sori mi, san yu wani taigi mi. Te dati pasa, mensen, dan yu now mus go onderzoek, onderzoek, want sonten, sonten a kan de taki a konfo san bari na yu ede, a wan famiri sani. Te mi e taki famiri sani, a kan de wan bakru, a kan de wan yorka, a kan de wan kiri fodu. Daarom yu mus aksi suma na pe, suma kon, fa a de, fa a de, fa yu mus aksi ala sani. Te yu kon sabi ala den sani disi, mensen, dan luku, dan a tori disi kan go tapu wan langa sani, a kan tron wan bigi sani, ma dan toch yu leki libisama kon fende uit san na a konfo san bari tapu yu ede, èn dan fa yu abi waka go doro go miti na konfo. Want dati yu abi fanowdu, yu mus waka miti na konfo, bika a konfo e waka miti yu, dan yu leki konfo, leki yorka, yu abi waka miti en go doro èn go aksi. Te yu kon fende uit san e pasa, sonten, sonten a de tranga fu sabi san son boskopu e taki, san den sori yu, san yu go si. Dan a moro bun sani yu go aksi wan trawan san sabi abra den boskopu, anga abra san yu si. Ma a e kon baka taki a begi na moro belangrijkste fu kon tron wan nanga yu konfo. Want te yu no e taki, toch mensen, te yu no e taki, dan yu no o sabi, yu no o man doro, yu no man kon wan nanga yusrefi. Want a konfo na yu, yu na konfo. A no trobi pe a kmopo, a no trobi efu na wan famiri sani, a no trobi. San wan famiri go teki, san wan famiri du, a no trobi. Yu abi fu sabi fa. Yu abi fu meki taki yu kan waka miti en. Èn a belangrijkste na, yu mus waka miti na konfo. Bika te a konfo waka miti yu kba, dan yu musu go èn taki nanga en. Sonten, sonten a de so taki a gersi taki a moeilijk. Ma sonten, sonten efu yu no proberi, efu yu no go meki muiti go du, bika muiti mi no e du, mi e du. Daarom un mus du, un no meki muiti, bika yu meki muiti na 50-50. Mi o go, kande mi no go. No, yu mus du. Èn luku, mi o taigi un wan sani dyaso tu, un ferstan. Konfo, a no wan sani taki heri libi langa yu e waka baka konfo sani, bo fu konfo. No, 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 no. Wan kaba de, altijd wan kaba de, a no heri libi langa yu e du den sani disi. Nee, mensen. Te yu e du den sani disi, yu heri libi langa, dati betekent wan probleem de. Dati betekent a pasi san un mus waka, yu no e waka. Èn mi o taigi wan sani ya, mensen, taki ala sani, efu yu e taki nanga den konfo fu yu, èn a konfo e taki nanga yu, yu man aksi a konfo ala sani. Winsi na wan fa den kari en, wan nai sutyu. Winsi na yu ai of yu ede, of yu yesi. Yu e aksi konfo taki, ei, mi yesi e hati mi, mi ede e bari, mi yesi sani. Na te yu de wan nanga yu konfo, dan yu o kisi piki, èn dan yu o sabi taki efu na so, of efu a no so. Sonten a de so tu taki yu kan kisi verkeerd boskopu. Efu wan famiri sani de. Èn sonten yu kan kisi furu boskopu. Ma kande yu kisi 10 boskopu, tu na bun. Den trawan na gewoon. Want sonten te yu no de wan nanga yu konfo, dan yu abi wan lo problema. Wan lo sani yu o kande yu o si ma yu no man ferstan. Omdat saide, yu no meki na yu no waka miti na konfo fu yu. Èn a belangrijkste sani toch mensen san de, ini tron wan nanga yu konfo, yu mus bribi tak' iniwan sani san yu e du tussen yu nanga yu konfo mus de 100%. Want efu yu no de 100% nanga yusrefi mensen, dat betekent taki yu no e bribi tapu na konfo fu yu. En meeste geval mensen, yu mus altijd gi den konfo fu yu a grani, fu waka miti den altijd bifo yu waka wan tra sma go aksi. Altijd yu mus don en kruderi nanga yusrefi. Wan lo sma no lobi kruderi nanga densrefi. Wan sonten den e prakseri, sma o denki dati den law. No, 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 no. Te yu e kruderi nanga yusrefi mensen, dan yu nanga yu konfo na wan. Yu sabi fa yu mus waka yu pasi. Yu sabi fa yu pasi o de. Yu sabi furu abra yusrefi. Sma no kon taigi yu noti. Want yu de wan nanga yu konfo, èn yu e bribi 100% tapu yu konfo, dan noti san wan trawan kon taigi yu no sabi. A kan kon, san o kon du, o kon herhaal. Na leki te, kon mi taki a sani disi. Na te yu waka go na wan obiaman toch, wan obiasama, kon mi poti en so. Dan Efu yu waka 75% fa nanga yu konfo, yu de 50% anga yu konfo, tron wan bijna. Dan te yu waka fesi na obiasama disi, san a man o taigi yu, yu sabi pikinso kaba. Omdat saide, yu kruderi kaba nanga yu konfo na fesi. Yu ben abi na kontakt anga yu konfo kaba. Èn yu, te yu e kisi den boskopu te den tyari go, yu e membre ala sani san yu e si. Ma te yu no de wan nanga yu konfo, dan den sani disi yu no abi. Sonten a de so man, den kisi, den konfo e tyari den go a presi go si sani. Ma te den wiki den fergiti. Sanede a sani dati e psa moro furu, wan fuka de, tussen yu nanga yu konfo. A kan de so taki wan famiri sani de san kan tyari bruya kon tu ini yu boskopu. Ma moro furu a pisi tori disi taki te yu e dren, te yu e go a presi, te den konfo e tyari yu go a presi, èn dan te mamanten yu wiki, kande driekwart fu a boskopu yu fergiti. Dati e psa altijd, omdat saide yu no de wan nanga yu konfo. Of kande yu meki wan fowtu wan ten, bika den konfo taigi yu wan sani, ma yu no arki. Èn den kan tyari a boskopu kande omen leisi kon gi yu, yu no arki. Dan san e psa toch mensen, dati e psa furu, taki yu e si ala sani, ala sani yu e si. Ma den boskopu san yu e si, kande yu si en kande bijna feifi leisi kaba. Ma san yu e du, yu no e go du. Yu no e go krutu nanga den konfo fu yu. Yu no e go aksi noti. Ei, san mi si? San yu e sori mi? San mi mus du? Oké, mi si a batra dape. I ben taki, mi si taki a batra i trowe pikinso tapu a doti, èn trowe tapu mi ede san. Sanede mi du dati? A so yu abi kruderi. Èn efu yu no e du dati, dan son leisi a e sori yu sani, ma dan a e gwe fu yu ede, omdat saide, yusrefi kande sonten, sonten, yu go sribi lati, Yu no abi bun rust anga yusrefi, yu no abi wan anga yusrefi, yu bruya. Yu e bruya yusrefi anga wan lo tra sani, dati yu no e prakseri den konfo. Na fasi, yu e prakseri, yu á mu e prakseri konfo. Of sonten a de so taki yu e du sani, èn yu e prakseri yu e du gi konfo, ma yu e du a verkeerd, yu e du verkeerd sani. Yu e du en helemaal verkeerd. Yu no e du precies san a konfo e sori yu. Yu e du en heri tra fasi. Yu e denki ai mi e du so, mi e du so, mi e du so, mi e du so, ai a bun. Mi e abi so, mi e wasi misrefi so, mi e dringi sopi so, mi e dringi dringi so, kon mi poti dringi so, mi e smoko mi sigara so, mi e dringi, mi e nyan, mi e nyan so. Ma a belangrijkste sani san a konfo sori yu kande yu no e du. Winsi san yu e du, winsi omeni watra yu wasi, toch? A sani dati no yepi. Omdat san ede, a belangrijkste sani san a konfo sori yu, san den konfo sori yu, yu no e du. Ma dan yu e aksi yusrefi, fa, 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 mi e du disi, mi e du disi, mi e du ala so sani, maar toch bi den boskopu no e tan, toch disi e psa, toch dati e psa. Omdat san ede, yu e si san yu wani si. Yu e denki wan heri tra so sani baka, of yu wani wan sani san yu wani konfo mus gi yu, ma dati no psa. Yu musu kon èn taki anga den konfo na fasi. A no taki te yu sidon, dan yu bigin taki. Dan yu denki taki, ma mi no yere neks, a konfo, mi no yere no wan piki, of mi no e si noti. Nee. Son leisi te yu e sidon e taki nanga yu konfo, yu go baka na begi tu, dan yu musu go a baka pikinso, go denki den boskopu san yu kisi bifo bifo. Èn son leisi konfo e kan seri sani omeni yari. Toch? Van tevoren. Dan yu, mensen even. Pardon. Dan yu toch mus sabi tak' te yu e go baka pikinso ini a verleden, dan yu o si taki ei, so, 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 èn son leisi san yu abi du tu, yu abi kruderi nanga den konfo fu yu, aksi taki luku no. Mi e du so, mi e du so, mi e du so, ma toch so e psa nanga mi, of toch disi no e waka, san ede? Dan yu e aksi den taki luku, lespeki nanga grani, kande a de so, yu sori mi so wan sani kaba na fesi, kande yu sori mi wan sani san mi no sabi tide moro, ma nanga lespeki fasi mi e aksi meki yu sori mi baka. Dan so yu o kon sabi, èn efu a konfo firi tu, want a e go na en, efu a wani, in meeste geval o kon sori yu, ma kande a no sori a heri boskopu san a ben gi bifo, ma a belangrijkste san o kon sori yu. Èn yu no kisi noiti atibron nanga yusrefi. Yu kan kisi wel, ma yu mus kisi yusrefi baka. Want sonten yu kan kisi atibron tapu sma. Ma yu mus kisi yusrefi tu efu yu de fowtu. Èn winsi yu no de fowtu, yu mus man fu kowru yusrefi. Want efu yu no man kowru yusrefi, dan yu abi wan bigi problem nanga yusrefi. Omdat san ede, yu no man de wan nanga yu konfo. Yu no de man de wan nanga yusrefi, bikasi yu no man kowru yusrefi. Libisama, konfo no man kon kowru yu yorka. A yusrefi abi kowru yu yorka. Èn efu yu no man du a pisi tori dati, mensen, dan yu no man waka pasi pe yu mus waka. Èn dan yu abi wan heri bigi problema nanga yusrefi. Èn te yu no man kontro wan nanga yusrefi, dan ala sani, awinsi san yu e du, awinsi omeni watra yu e wasi, awinsi omeni tangi yu e gi, awinsi omeni prei yu gi, yu no de wan nanga yusrefi. Ala sani san yu du na soso rommel. Want a belangrijkste, yu mus man kowru yusrefi fu tron wan nanga yusrefi. Èn dati na wan bigi sani san wan lo sma no poti a ini den koko son leisi. Èn yu no mus abi takru ati. Yu no mus abi takru prakseri tegenover yusrefi anga tegenover wan trawan. Want Dyuku toch, mensen, mi o taigi yu. Yu musu respeki yusrefi, leki libisama, leki konfo, leki yorka. Want den konfo e leste, luku mi o taigi wan, te na tata seni konfo kon gi yu. Den alamala e kon respeki yu, yu na den basi. Toch? Ma te yu no man respeki yusrefi, fa yu denki den konfo o snapu tegenover yu èn luku yu? Want te lespeki no de tussen wan mama nanga wan pikin, dan yu o abi taki a mama, yu o abi taki a pikin, dan alamala na wan. Ma a no kan de so. Lespeki mus de a pikin nanga mama. Want a mama abi fu lespeki a pikin tu. A no kan de taki a pikin wan kan mus lespeki a mama. No. Un ala tu mus lespeki unsrefi. Sonten, sonten, a so konfo nanga yu mus lespeki unsrefi. Te a sani dati no de, dan wan problem de ape. Want dape yu nanga konfo no man tron wan. Yu nanga konfo no kan tron wan srefsrefi, fa yu o kon tron wan? Yu no e lespeki yusrefi, a konfo e kon fu lespeki yu, ma a konfo si taki a sma disi taki, no, a sma disi ede wai. A abi tumsi furu sani tapu en ede. A abi tumsi atibron tapu ensrefi. A no man kowru ensrefi. Dan den no man waka miti yu. Den o de, ma den no man waka miti yu bika yu abi wan problema nanga yusrefi. Daarom a belangrijkste sani de, mensen, mi o taigi unu taki a de taki yu leki sama, leki yorka, mus sabi taki te yu e waka na a pasi fu a nana tata, te yu wani tron wan nanga yusrefi nanga konfo toch, dan yu mus sabi taki a no trobi. A no abi no wan presi pe yu kan waka taki yu abi wan problema nanga wan libisama, ma yu no man lusu na problema san yu abi nanga libisama. Of a libisama no man lusu a problema nanga yu, ma yu mus sabi, yu ini yu ati, yu mus lusu en. Yu mus lusu a problema dati puru tapu a yu. Want sonten, sonten efu yu no man du dati, mensen, dan a de so taki a wan bigi problema yu abi tapu yusrefi. Bika saide, efu yu no man lusu yusrefi, toch, efu yu no man lusu yusrefi, fa den konfo nanga yu o man wroko na a fasi san yu wani? Fa yu o man kisi, fa den o man tyari go sori yu sani? Èn sonten, sonten, efu son leisi a de taki, mensen, odi, odi. Ala sma, Arno Perotti, Franklin Simpson, Matsi, un alamala ape, mi e bari odi baka, lespeki nanga grani, anga den sma san mi no bari, Bremi, alamala ape, odi, odi, Becker, odi, odi, Charles Becker, odi, odi, lespeki nanga grani, anga sakafasi, mensen. Mensen, un mus sabi taki a wan nanga yusrefi toch, anga yu konfo, a wan belangrijk sani san yu mus du, omdat saide efu yu mus waka toch, go miti wan obiasama, èn yu de wan kaba nanga yu konfo, san yu e go du na obiasama, te yu e denki kande a wroko teki 2 wiki, 3 wiki, 1 dei, 2 dei, 3 dei. Dan kande a teki wan afu dei nomo fu du san a obiasama musu du gi yu. Omdat saide, yu e waka kaba na a pasi san yu mus waka. Yu e kruderi nanga den konfo fu yu. Yu tron wan kaba nanga yu konfo. Dan bigi sani no de fu du. Want na a konfo fu yu, of a obia san yu abi kande, san e bari koko, kande kruderi kaba nanga obiasama san yu o go miti, dan a tori taki kaba fa, èn altijd tori e taki a fesi. Ma efu yu abi problema nanga yusrefi, dan kande yu go sidon kande wan heri wiki, kande 2 wiki langa na obiasama disi oso, na en kampu. Want a obia sama disi musu du ala sani gi yu. Want sonten, efu yu nanga yu konfo de wan, toch, dan yu waka go na obiaman, dan kande fa yu waka go, dan konfo fika yu ede kaba, dan yu taki: "Ai, mi doro." Dan obia taki: "Ai, mi sabi yu kon. Ai, so mus sa, so mus sa, so mus ma." Dan obia taki: "Ai, mi sabi." Dan wi o go. Yu e taki: "Ai, kon go, go piki wiri." Dan obia, a konfo yu taki: "Ai, kon go, mi o go, mi o kai en kon tu, go piki wiri." Of kon mi o yepi meki a watra, dan a konfo, dan a kon taki: "Mi o waka watra, so, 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 so." Dan a konfo e du en sani kaba, want a konfo sabi taki mi nanga mi asi, un kruderi a fesi kaba san wi o du, fa a waka. Èn sonten, kande yu no abi fu waka go na wan obia sama srefi tu. Mensen, sonten, kande yu no abi fu waka go na wan obia sama srefi, bika a konfo kan sori san yu mus du, bika furu son leisi, mensen, san mus pasa, a konfo e sori yu kba. Ma bika yu no abi na bribi pikinso tapu yusrefi, èn kande a konfo si taki a manu disi of a uma disi no man, no de, a no tranga ete. Dan a o seni yu go na wan obia sama. Ma efu a si taki yu tranga, dan a o taigi yu taki: "Yere no, wi o go a tapusei, wi o go a so wan presi, wi o go piki wiri, wi o go du so. Yere no, un mus poti wan tangi so, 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 yu tyari wan tangi kon poti gi mi so, so, so." Yusrefi kan du en, yu no abi fu go na wan sma. Want ensrefi kan o taigi yu kande tu. Na te yu e kruderi nanga yusrefi, te yu tron wan nanga yu konfo, te yu sabi precies fa a mus waka. Want te yu e waka go na wan obia sama, yu no prakseri na gewoon yu waka go. No. Sonten yu e go, sama tyari yu go. Ma te sama tyari yu go, son leisi yu e waka ini val. Omdat sanede, yu no de wan nanga yusrefi. Want te wan sma taigi yu taki: "Ei, mi o tyari yu go na wan obia sama dape." Den aksi taki fa a sma de, fa disi de, fa dati de. Dan te a sma kruderi nanga yu, dan yusrefi e go kruderi nanga yusrefi. Taki ya, so wan sma, so wan sma, mi mus go. Dan yu e wakti te yu kisi a boskopu, te yu skin piki yu, efu yu mus go. Ma son sma, son leisi bruya e miti den. Ma bruya no miti yu noiti. Daarom, yu mus de wan nanga yusrefi. Daarom, yu mus denki fosi yu lon. Want efu yu lon, dan yu no denki. Dan yu taki yu lon, bababab, go na wan sma. Dan bababab yu kon baka, ei. A yesi, san mi du no bun. Omdat sanede, yu no go taki nanga yusrefi. Omdat sanede, yu no de wan nanga yusrefi. Daarom mensen, a sani de altijd taki, yu musu aksi iniwan sani. So, ya, ma mi no e kisi pikin, mi no e kisi, nee, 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 nee. Te yu e bigin taki dati, dati betekent yu no e bribi tapu yusrefi. Yu mus altijd abi a bribi tapu yusrefi taki wan lusu de altijd bakasei of fesisei of a sei dati of a sei dati. Altijd. A no trobi fa a problema bigi. Sonten a problema tyin, ma yu e teki en so bigi. En meeste problema no bigi noiti. Meeste problema na tyin sani. Ma na fasi fa yu e si en. Èn a fasi fa yu e taki nanga yu konfo. A fasi fa yu e bribi tapu yusrefi. Want te yu no e bribi tapu yusrefi, o de altijd bigi. O si bigi. Èn sonten a no de yu na yu, o de na den kwakzalvers. Dati un no fergiti. Want sonten te den si yu waka kon, èn den o prakseri kande yu no sabi noti, of sonten kande yu no sabi tu, want yu no de wan nanga yusrefi, dan den o beti. Dan den o taigi yu wan lo law. Ma yu, te yu e waka go na wan sama, a no yu e waka. Te yu e waka go na wan sama, yu skin e bigin beifi. Yu ede bigin hati. Wan lo bruya san e kon bigin na yu ede. Dan yu mus sabi, yu e waka go ini wan sani san yu no waka go. Of kande yu mus go na, yu abi wan afspraak, dan yu mus go, ma yu de na oso, yu bere bigin hati. Ala sortu sani e psa nanga yu. Yu no man feni su, yu no man feni tasi. Yu no sabi pe yu poti sroto. Awinsi omen bakru, omen yorka de a yu tapu, a betri tan a oso. Want a presi pe yu e go, yu no waka go. Èn of kande san yu o miti a pasi, yu no sabi. Te den sani disi e psa, dan yu abi fu sidon, dan yu abi fu aksi yusrefi taki yu, baya, nana tata, konfo, yorka luku, mi mus du so, mi mus du so, fa a waka. Te yu no kisi piki, of yu kisi piki, dan yu du san yu wani. Èn te yu no kisi piki, a betri tan a oso. Want kande bifo yu kisi piki kaba taki so o psa, so o psa, so o psa, èn o psa so, èn o psa so. Ma san nen, yu no de wan nanga yusrefi, yu si a boskopu, den sama sori so wan, den man kon taigi yu so wan sani. Ma yu no poti koko na en. Yu no poti ede na en srefsrefi taki, san na a boskopu san mi si, yongu, san e betekent? Yongu, kon go aksi. Of kon kari tante, kon kari omu, kon kari a neef, kon kari a nicht. Of kon aksi a man fu mi, of kon aksi a frow fu mi. Taki kon mi so, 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 fa a waka, san yu denki? A so yu e kon sabi, yu e kon sabi, yu e kon sabi, yu e kon sabi fa yu mus waka. A belangrijkste sani de, mensen, san un mus sabi, na kruderi yu nanga yu konfo, nanga yusrefi, leki yorka. Want te yu no e du dati, toch? Want son leisi sma e prakseri, fa mi mus taki nanga den konfo? Mi no man si den. Mensen, a no si na bribi. Ma bribi na si, èn si na no bribi. Un ferstan? Bribi a no fu si. Si kande na bribi, ma kande a no bribi tu. A kande na ai sani. A kande na sani san a sma poti fu yu fu meki yu denki na dati yu e si. No si, na wan bribi, yu mus bribi. No yere, a wan bribi. No smeri, a wan bribi. Ma un arki wan sani dati, sani disi, taki yu musu firi na ini yusrefi. Èn te yu e firi na ini yusrefi taki luku so. Èn sonten, sonten, te yu abi tumsi furu problema nanga yusrefi, nanga tra sma, dan sonten, sonten yu o kisi wan lo firi san sonten, sonten a no bun. Sonten, sonten a kan de taki yu abi sani fu famiri na yu tapu. Èn dan den kan tyari wan bruya nanga yusrefi. Èn sonten, sonten yu abi nanga yusrefi wan problema. Èn sonten, sonten na famiri sani waka omen langa ini a bere èn suku sani san no man tyari, san no de no man gi en. Dan en e kai yu now, dan sabi taki yu abi wan lo sani na yu koko, dan o tyari bruya kon, yu kon kon tu taki a kan meki yu law. Omdati yu no de wan nanga yusrefi. Efu tumsi furu ogri èn takru prakseri èn feyanti anga mandi fu ala sani tapu a grontapu, dan yu e luku bun. Te den man e taki, pe takru ati de, a dape ogri e waka kon miti. Èn den kon falek srafi kai yu, èn den kan tyari ala sani kon sori yu taki den kan gi. Omdat san ede, den sabi taki a sama dati, en ati no krin. A sama dati no e bribi tapu ensrefi. A sama abi konfo, ma a no e luku den konfo, a no e bribi, a no e taki nanga den konfo. Dan san u du, dan u waka kon, dan u prei gi den konfo. Want u de ini a bere, ba, u sabi kba san e psa, u banko dape. Dan den o sutu ala sortu sani kon gi yu. Den o meki yu du ala sortu sani. Sonten den o meki yu du sani san yusrefi te yu de a krin yu no o du den. Kande wan gewoon sma no o du noiti san yu e du. Omdati sonten den sani disi e waka altijd na sama san den sabi taki den no de wan. Èn mi o taigi un wan sani. Te wan sama du wan trawan wan ogri, moro furu a sma dati a no de wan nanga en konfo, dan den sani dati e miti nanga den esi-esi. Efu wan frei naki, o naki esi baw. Wan pikin frei naki, dan yu e siki te yu siki. Omdati yu no de wan nanga yusrefi. Yu no e bribi tapu yusrefi. Want efu yu e bribi tapu yusrefi toch, dan a frei san o kon, te yu si en o naki en kiri direct, bam. Want yu o si en waka kon miti yu toch. Ma te yu ede de bruis a frei, ah, yu o denki a na wan law sani. Ma a frei a no wan law sani. A wan seni sani. Toch? Dan yu, toch, leki a sama, yu o waka, yu o waka, yu o waka, yu o waka te yu kon fadon. Dan te yu fadon, san yu o taki, baya, san e psa nanga mi? Dan yu o bigin kosi disi, yu o kisi kosi dati, yu o gi ala sortu sma pori nen. Ma kande den sma san yu e gi pori nen, den sma no abi noti fu, noti nanga a sani dati te maka, no, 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 den denki srefi. Ma na omdati san ede, yu no de wan nanga yusrefi. Èn omdati san ede, yu abi wan, pardon, wan problema nanga yusrefi. Yu no man de wan nanga yu konfo. Sonten yu e prakseri yu de wan, ma yu no de wan. Omdati san ede yu no e arki, sai. Omdati san ede son leisi yu wani sabi wan sani, pardon, yu wani sabi wan sani, of yu wani yere so wan sani fu konfo kande, ma yu no man yere a sani. Omdati yu poti ini ede, konfo mus taigi mi dati, of konfo mus tyari disi kon gi mi, konfo mus hori mi anu. Nee mensen. A no e wroko so. A no e wroko so. Fu tron wan nanga yusrefi, yu mus waka go miti na konfo, bika a konfo waka miti yu kaba. Dan yu mus go èn opo yusrefi now gi a konfo, èn sori a konfo taki luku, na mi na so na so. Èn efu sani e banga yu, dan yu mus now waka go puru den sani san e fuka yu. Want sonten te yu no man, toch, puru den takru ati, mi e kari den takru ati, èn takru prakseri, èn a atibron san de na yu tapu, yu no man puru en, dan yu abi wan problem. Son leisi a tranga, a tranga fu puru en. Son leisi a sani mi mus du dati, sanede mi mus teki a krabasi disi, sanede mi mus teki a dringi disi, sanede mi mus teki a wiri disi. Te yu e taki nanga den konfo fu yu, dan yu o sabi san ede. Dan yu o sabi san ede yu mus teki a wiri dati fu naki en ede. Of naki en futu. Èn ala sani san e pasa nanga yu, yu mus aksi konfo. Maar yu no mus poti en tapu konfo, ala sani na konfo, na konfo, na konfo. Yu kiin de ati, o na wan konfo. Of wan sma seni wan sani kon gi mi. Yu yesi ati, o na wan konfo. Yu e yere bari ede, o na wan sma du mi disi. O na wan konfo. Yu dringi, o na konfo meki mi dringi. Yu nyan tumsi furu, ai na konfo meki mi nyan furu. Nee, nee, nee. Sonten a de na yu. Ma te yu de wan nanga yu konfo, den prakseri dati no e toka yu ede. A no ala sani na konfo, mensen. Yu abi konfo, yu abi yorka leki yu. Den waka miti densrefi, ma den prati. Èn a buba fu yu na wan heri tra sortu sani baka. Taki te yu futu broko, konfo kan dresi en son leisi. Te wan sneki de ini yu bere, konfo kan dresi dati. Te yu ede ati, konfo kan dresi dati tu. Ma no ala leisi te yu ede ati na konfo. A no ala leisi te yu futu broko na konfo. Un ferstan? A no ala leisi te yu e si ati na konfo. Di, daarom, a eerste sani, te wan sani psa nanga yu, yu mus aksi na a konfo fu yu, te yu de wan. Ei, sanede mi futu e ati mi? Na konfo no? Te a taki no, dan yu taki a bun, grantangi, lespeki, grani. Dan yu e go na den Europeano, den scientist go luku yu datra taki ei, pikin de ati san ede of sonten, sonten e libi en. A kon kande sonten a gwe ensrefi. Daarom a de bun te yu de wan nanga yu konfo san yu man ferstan, san yu man poti yu libi de altijd ini a konfo anu. Dan ala sani yu mus aksi en, ma no ala sani na konfo. A skin disi na wan heri tra sortu sani. Un alamala sabi sonten, sonten a de taki a skin e broko. Èn a skin e broko ini a ten san a yari, den dei e go nanga neti, bika na dei nanga neti e de. A no e go nanga yari. Soms mi e denki na yari, no. Na dei nanga neti den e teri. A skin disi, yu buba. Èn un alamala sabi wan dei, wan dei, na a buba disi o broko. Èn te a e bigin broko, na ala sortu mankementen o miti nanga yu. Yu ana e ati, yu futu e ati, yu bere e ati, yu baka e ati, yu ede e ati, ala presi fu yu e bigin ati. Ma no go prakseri na konfo. No. Un mus sabi taki wan buba Toch? A no fu de fu tego. Yu leki yorka na fu tego, ma a buba a no fu tego. Èn efu yu abi a bribi dati èn poti a sani dati ini yu ede, mensen, toch, dan yu o libi falek switi. Dan yu o sabi san yu abi fu du. Yu kan aksi yu konfo san yu mus du. Sonten so a ta teki wan wiri. Teki pikinso doti fu yu dyari. Dan yu tai a yu futu efu yu futu e ati. Mensen, no meki grap. A doti pe yu e waka, pe yu e tan. A wan dresi dape. A wan kon poti en. Mensen. A wan dresi dape. A wan dresi fu omen sani na a doti fu yu dyari. Pe yu e waka, pe yu e tan. Pe na nana. Pe na a mama fu doti, a tata fu doti. De. Un no sabi no. Un no sabi. Ma mi e taigi unu tide. Na wan dresi. Ma na konfo wan kan taigi fa yu mus, fa yu kan kobroiki a santi fu yu doti, fu yu prasi. Ini sortu fasi. Daarom yu mus de wan nanga yu konfo, kontro wan nanga yu konfo, dan yu o sabi fa. Mensen, mi e bari un odi, lespeki, grani. Un alamala tapu Facebook, YouTube, Radio Goya Konfo. Tide a ben de sabi suma na yu, fa yu e sabi, fa yu e waka na pasi, fa yu e kontro wan nanga yu konfo. Efu un abi iniwan sani fu aksi mi, un kan seni en tapu YouTube, un kan go tapu mi website, na a sem sani, A Konfo na wi sani, na www.akonfonawisani. Èn un kan poti un comment dape, èn un kan like a program tu. Èn un kan seni iniwan sani fu aksi mi. Mi telefoon de dape tapu a website tu. Ala sani dape mensen. A website baka na www.akonfonawisani.com. Èn dape un kan si den video dape tu mensen. Maar mi wani taigi unu taki un no lasi na bribi. Un no trowe den konfo fu unu srefsrefi, bika efu yu trowe yu konfo, dan yu trowe yusrefi. Dan a kaba. Dan a kaba. Efu yu trowe yu konfo, dan yu trowe yusrefi. A no taki dati yu o dede. A no taki yu libi o dede. Wi dede. Nee. Ma sonten, sonten sani o psa. Daarom mensen, un mus sabi taki konfo na wi, èn wi na konfo. Yorka na yu, èn yu na yorka. A buba a no fu tego. Èn a bun sani san yu kan du leki libisama, leki konfo, leki yorka. Tron wan nanga yusrefi, bribi tapu yusrefi, èn hori yusrefi tranga, tranga, tranga. Èn sabi, no abi takru ati, no abi ogri prakseri, no abi adibron na ini yusrefi. Puru ala den sani dati. Èn trowe den gwe. Èn solanga yu kan du dati, dan yu o fri, èn dan yu o libi switi nanga yusrefi. Mensen, un alamala tapu Radio Guya Konfo èn tapu YouTube, tapu Facebook, mi wani bari un alamala wan odi odi tapu a bakana disi. Mi obiaman Gino Fien, mi e bari un alamala ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mi blaka water nenge, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari un alamala san de a lontu tapu a grontapu disi, mi e bari den konfo fu unu. Lespeki anga den unsrefi leki libisama, leki konfo, leki yorka, mi e bari un odi, mi e gi un lespeki grani, te na tata. Un alamala pe, odi odi mensen, tot volgende week. Èn efu wan sani fu mi taki, un tyari en kon gi mi mensen. Odi odi.